Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Dipen Singh Vlogs. Pini abang neli Khetri alongsi do, 8th Karbi, mate Khetri Karbi Student Association, mate fresher meet kebipon, lake Khetri College alongsi bipon-ikji, lasi nelitum tame Sonapur atum tame vang-iklo, lasi non abang ke nelitum kedak an pali-ikpo pulo, lasi nanglang tha pini video abang. Okay, don atum, non abang nelitum Khetri College, mate Dimoria College along nangle-iklo. Adon ri lahenlo yo. Pen kedo nangji lake. Karbi angthem kelun akorte ingjir atum aphan kachesik pen kedodunji aphansi pachinilo. Karbi anthem abang dun-ikpo lasi. Non abang ke asapso demonstration thang la. Non abang ke